Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. ARSA r elan, koumoré dua goríbar. Arkan Rohingya Salvation Armyr in-chief Háfez Ataullah só zimmadar hodúnoré Bangladecór hókumotór torfóttun gereftari gorí aiccé dé yíanollá bóliyoré Allar hañsé fura koume dua gorí zaibollá bóliyoré ARSA r dui lombor zimmadar Cék Burhán hodibár torfóttun elan goríyoré aiyér diyó asé. Arkan raijjollá lamba thaim foijjonto ham gorí aiyér dé éçe bútore ARSA aró sámme ham gorí zaibou dé yíanoreyó ARSA r dui lombor cif Cék Burhánor torfóttun elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto Arkan raijjor bútore nizor koumor hók loibollá, azazi loibollá, sóiyi torofór koumollá ham gorí zadde bútore ARSA asé hoiyóre ARSA r Twitter ottúno lekíyoré aiccé. Cék Burhánor torfóttun aró elan gorí aiyér dé, Bangladecór hókumotóre becá-becí cúkuriya, lamba thaim foijjonto Arkanor wotoni decóitta Rohingya musólman ókkolóre sára di laikké dé yíanollá bóliyoré añára Bangladecór hotáre honódin noforáiyum en hoiyóre Bangladecóre cúkuriya adai goríyoré ARSA r dui lombor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú ehónor thaimor mazé ze ekkán góthona ói foóñiccé gái, yíanor babote Bangladece báfa sínta gorí zaiyóre sóiyi torofór ham gorí zaibou dé yíanoré acá gorér hoiyóre ARSA r dui lombor zimmadar Cék Burhánor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoré fura koume fúinno aró mottá fúni soó. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء الأنبياء، ثم الصالحون، ثم الأمثل فالأمثل. Aziya 20 tarík, 3 mac, 2025, añí onorár bái Cék Burhán, tamam Rohingya koumor muúntu házir óiyi diyan ekkán hotá loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar jomator fura Rohingya koumor uore ze ekkán hádesa aiccé, yíanor zoriya fura Rohingya koum zaga zaga porecán. Onorá bilkúl porecán noóiba, ar mayus noóiba. Kiyólla bóli hoilé, Allah subhánahu wa taalar ekkán nezam asé. Allah taala hók jomatoré dhoilla bodhoilla torika loiyóre emtehán ebtela ókkol goré. Emtehán ebtela kiyólla goré dé bóli hoilé, Allah taala hók jomatoré kamiyabir rasta dehá dibálla, kamiyabir rasta kúli dibálla bóliyóre. Etólla mor Rohingya báiyain ókkol, onorá honó hálotor mazé porecán noóiba, bolke onorá Allah taalar becá-becí cúkuriya goríba ar dua goríba. Onorá soó, jonabe Rosúle Korim sallallahu alaihi wasallam duniyattú entekal ónor fore sahábaye keram ókkol bilkúl mayus noó. Ítara sobor ektiyar goijjé, hímmotoré nohára, sobor edde estekamot ar hímmotor sáte hókkor uore sabet kodom tákiyóre, hókkor hók, dinor hók ar dinor rucni añára foijjonto foóñsaiye sahábaye keram ókkole. Yar baade endilla onorá duniyar mazé mesal soó, hókkor jomator boro boro amir ókkol cóhid ónor bawujud yó hókkor jomat komzur noó, bolke agottún aró mozbut óiyore becá-becí kamiyabi hásil goijjé dé asé, yían onorá zano. Yían yó Arkanor zominor mazé Rohingya koumor azadilla bóliyóre añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye yar 2-3 bosór age hár sáitolla bóliyóre hár ekkán usul, hár ekkán nezam, hár ekkán kanun añárálla bóliyóre banaiyóre diyé. Etólla bóli añára hár ekkán sáitor nezamor mazé agottún aró mozbut óiyi, alhamdulillah. Ar añára muúmikká aró yattún aró mozbutir sáte hamoré baráiyóre loizaiyum, incáallah, bitaufikillah. Yar baade añí dui lombóror mazé Bangladecór sórkar loiyóre muháteb. Bangladecór zedún dipárt ókkol asé, ar hás goríyoré Doktor Janab Muhtaram Mastor Yunus sáb, añára onorár beca beci tehe dilor sáte cúkuriya ada gorí. Kiyólla buli hoilé, onorá añárár besára ar mozlum Ruáingga koumor mustakbololla buliyóre fikir goríyóre ham goródde tolla. Ar onorá añárár Ruáingga koumor mosála de mustakboloré zoldittú zoldi tahakik goríyóre mosálaré asanir sáte hól gorí diba buli acá gorír. Allah taala onoráre toufik douk. Añí eddúr loi nizor hotáre céc gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARSA r 2 lombor zimmadar Cék Burkánor torfóttun ki hoiyé dé hotáre onorá hás gorí fúinno, hás gorí Arkanolla ham gorí giyé dé éçe bútore ARSA yó lamba thaim foijjonto Arkanor Rohingyar hókolla, azadilla, Rohingyar cántilla ham gorí giyé dé yíanolla búliyóre fura koume dua gorí zaiba. Hár thaimor mazé tará yó e hotágan elan gorí aiyédde, Rohingya koum ókkole dua goró beca beci, Rohingyar hátiyari dhai ókkolólla Allar hañsé hár thaimor mazé onorá dua gorón dé óile Allaye añáráre ór takkat foóñsai dibou hoiyóre yó ARSA r torfóttun uddú Rohingyar aró hátiyari dhai ókkole elan ókkol goríyóre aiyédde yían uddú. E hotálla añárár koumor zimmadar hísafe, añárár koumolla sóiyi torófor ham gorí giyé hísafe, añárár koum hísafe hás gorí Allar hañsé añára dua gorí zaiyum. Allah subhanahu wa taalaye hár thaimor mazé Rohingyar zimmadar ókkolóre nizor koumolla ham goríbolla búliyóre pawar cóktire barái douk. Allar hañsé hár thaimor mazé añára dua ókkol goríyóre zaiyum. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.